Deg mi d-wwḍen Mass Muḥemmed Belḥsen akked Mass Salem Klari ɣer tesqamut taywent neɣ la cellule de communication, tarbaɛt n ddabex uḍar n JSK, aṭas n tlufa i yetteddun akken iwata, ama i yineɣmasen, ama i wid yettferriǧen, yettabaɛen tarbaɛt n ddabex uḍar n JSK, imi aṭas n lexbarat i d-ttawin d tewriqt n Facebook tarbaɛt n ddabex uḍar JSK akked la chaîne YouTube-ines. Ɣef waya, nesteqsa-yawen-id Mass Muḥemmed Belḥsen, s yisem-is d aselway n tesqamut akini taywent, neɣ la cellule de communication, ad s-id-nsel. Mass Belḥsen, aql-ak keččini d aselway n tesqamut taywent n la JSK. Twalaḍ, telḥa-d kra kan cchur neɣ wagguren n la JSK, yebda yettbin-d ṛṛuḥ-ines, yettuɣal-d ṛṛuḥ-ines am zik. D acu d sser-ines, ma tzemreḍ ad aɣ-d-tawiḍ fell-as awal? Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ɛla kul ḥal, sser yeshel, d axeddim kan. En plus, la communion entre tout le monde, yakk lɣaci tettwaliḍ akk dagi, les supporters, que ce soit les supporters, dirigeants ou même les médias, ils ont tous adhéré à une action commune. Bac on va passer quand même à une autre étape parce que la JSK est un grand club qui mérite vraiment, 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 il mérite vraiment que tout soit à la hauteur de son standing. Voilà. Tura acḥal ayakini tqeddceḍ deg wayakini, d acu iɛekkiren i d-tafeḍ akka personnellement, mada bik ad d-ɛiwnen ama d lɣaci, ama d imḍebbren, ad k-id-ɛiwnen deg-s? Ɛla kul ḥal, les difficultés, dans tout projet, il y a des difficultés. Acu kan, ilaq bnadem ad iẓer belli que c'est les difficultés qu'on avance aussi. Kul ma tafeḍ des difficultés, il faut trouver des solutions. Ah, il faut pas daɣen bnadem ad yettu belli que la JSK quand même tesɛedda kra n leɛwam vraiment difficile sur tous les plans. Et je pense que toute difficulté, il faut lui trouver solution. Et la solution, attends, la penalty, hein. La penalty, hein. La penalty, bon, voilà. D apenalty, ata iḥbes-aɣ-d upenalty. Ma ad nkemmel kan asteqsi aneggaru kan akka d axfifan. D acu ara tiniḍ i ineɣmasen, sehlen i ujiri neɣ xaṭi i ineɣmasen? Wallah, la vérité, quand il y a un dialogue, le dialogue kulci yeshel. Honnêtement, axaṭer nezmer ad nawi iberdan différents, mais ma nesɛa même objectif, il y a pas de problème. Pourvu qu'il y aura des dialogues, il y aura des débats contradictoires, akken i nezmer ad navansi. Ini-d kan, i lweqt ara tili la première revue n la JSK, ma tt-id-tessufɣem neɣ xaṭi? Tura ur k-skiddibeɣ ara, nekkni ad nxeddem sur un site web, et puis la revue, nous sommes en train de travailler dessus, de la construire de façon amek ad tili une revue sympathique et qui vraiment, qui correspond à la grandeur du club. Tanemmirt-ik Mass Belḥsen, wa k-iɛin Rebbi, am kečči, am Salem d wiyiḍ nniḍen. Belqasem Muḥend Saɛid, seg Tizi Wezzu.